Txhob tuav koob. Tsis tau pab, tsis tau los kav liam nyob li ntawd. Neb nws muab nyab yeej muab niag cov qhov ncauj xauj, muab hauv lub txiv ntxawm muab nyuam yuav av. Txiv ntxawm muab nyuam yuav neb yom. Neeg tsa li thiaj cuam. Hnav khaub ncaws yuav mus tsev. Tsis tau muab lawv ntuj, sau los tsis tau muab, tau los ntawd, lawv los no mas hais kuv os. Sab twg no, sab twg. Ua tej dawb koj tus muam hnav. Sib yuav nam. Yaj nam kho khaub ncaws rau Yaj hnav. Mus ua nyab lawm tiag tiag. Yus nam muab ces siab mas. Hnav khaub ncaws Hmoob ces. Xav tias koj nam muab. Peb tub txhob txwv ciaj. Koj kuv laiv suab na. Tsis paub li. Vauv vauv mas twb vauv cwb tau peb ho peb cwb tsis tau vauv na. Peb cov laus no mas lawv yeej paub, lawv cov hluas mas peb tsis paub. Tawm mus lug li no nej no mas sab kawg. Ua cas peb siab peb ho muab txoj hlua khi ntawd tuaj tom xub ntiag no? Ho nyem khi rau tod, ho khi rau tod. Nyab mus nyab rau siab mus khwv ob peb hnub niam tais tuaj niam tais thiaj tau mus no. Nyab tsis rau siab ua peb tuaj peb tus moo twg ze nrad kiag peb yuav mus koj kiag na os. Nyab txhob mus ua niam pog. Nyab muab niam pog tuaj ua nyab, nyab ua niam pog. Peb nyob pem no qhuav qhuav cog tau ib no mus nrad tsis rau siab cog li. Vauv los vauv txhob mus ua yawg thiab, vauv kav tsij ua tub thiab thiaj tau mov noj na. Vauv li vauv tsis nrog, ua tig tau. Peb hnub ho niam tais dab laug lawv kuj coob coob lawv nug ntxhais thiab me vauv twb kaw qhov rooj thiab lawm, twb kaw qhov rooj no tseem mus tiaj tiaj thiab. Vauv ua twg ne? Los hauv tsev tuaj li na. Tuaj hais tias caiv no tab sis rooj tiaj tiaj mus rooj thiab tiag. Ces qhib qhov rooj xwb. Es lawv tsis caiv, lawv tsis caiv los lawv caiv yus ne. Es yus tuaj ces lawv caiv yus los koj. Ua cas ho tsis sia txoj ko thiaj li? Koj laus mas. Thaij koj nam lawm. Phauj Yaj, koj lub tsho tsis muaj dab tsho los muaj na? Dab tsho tawv os. Tias koj muab tso hnab no ne. Koj tej no koj tsis tau pem. Ib tuaj tsis lub tsheb. Koj caiv tes kom ua dab laug nej thoob xa na. Dab laug xa txog nrad ces lawv muab, dab laug muab lawv nplua ib teg nrad. Nej cov nej mus nrog muab, nej mus nrog muab cov qaib ntim su los txhob. Nyob qhov twg a? Txhob muab li lawv pom qaib ntim su. Muab cov nab dab na, lawv tsis muab tawm ces muab cov nab dab. Muab cov nab dab ntim. Muab cov nab dab ntim mov, qaib thiab ua ntim, ntim kab diav. Lawv tsis muab kawm, lawv tsis muab kawm tuaj. Na na, ntim kom muaj kub. Muab thaij.